Хытӑ каяшпа усӑ курса тытӑмра инвестици проекчӗсене пурнӑҫлас тӗллевпе «Экосфера» Ч пӗрлешӳ йӗркеленет. Ҫакӑн пек йышӑнчӗҫ Чӑваш Республикин инвестици аталанӑвӗн агентстви пӗрлешӗвӗн сӑнав канашӗн ларӑвӗнче. Вӑл ҫӳп-ҫапа тирпейлекен виҫӗ комплекса тата РДФ топливо хатӗрлекен завода хӑпартассишӗн яваплӑ пулмалла. Каяша пухасси, ӑна пӗтересси, пӗрре усӑ курнӑ тавара тепӗр хут ӗҫе кӗртесси. Ҫаксене мала кӑларса тимлӗ ҫӗнӗ пӗрлешӳ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле те ӑна регистрацилемелле. Халӗ вара «Экосфера Ч» пӗрлешӗвӗн аталану проектне хатӗрлемелле. Сӑмах май, ҫӳп-ҫапа тирпейлекен виҫӗ комплекса тата РДФ топливо хатӗрлекен завода хӑпартассипе Раҫҫейри экологи операторӗ компанипе калаҫса татӑлнӑ. Ҫаксене пурнӑҫлама малтанласа 5 миллиард тенкӗ палӑртнӑ. Паян Чӑваш Енре патшалӑх реестрне кӗртнӗ каяш йышӑнакан 11 вырӑн пур. Ҫавӑн пекех Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта кашни ҫулталӑкне 150 пин тонна ҫӳп-ҫап тирпейлеме пултаракан комплекс вырнаҫнӑ. Канашра, Патӑрьелӗнче, Муркашра та вӗсем кӗҫех пулмалла. Заводпа комплекссем 2024 ҫулта ӗҫлеме тытӑнмалла. Халӗ шӑпах вӗсем валли вырӑнсенче ҫӗр уйӑрассипе тимлеҫҫӗ. Кӑҫал кӗркунне ку енпе пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пуҫланмалла та. Эрне кӑларӑм валли Иван Иванов, Николай Скворцов.